Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene cyubahiro Ndayishimiye ahejeje kwakira intumwa idasanzwe yaje iva mu gihugu ca Congo, Congo Brazzaville, ikaba ari umupfasoni yitwa Arlette Sudan Nono. Umupfasoni rero ubundi asanzwe ari umushikiranganji w'ibikikije ikiremwa muntu, ariko kandi n'iterambere rirama mu kinyika bita bassin du Congo. Akaba kandi n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishirahamwe rijejwe vy'ibirere muri ico kinyika nyene bita bassin du Congo. Rero yarazanye cane cane ubutumwa bubiri. Ubutumwa bwa mbere bwari bujanye nubwo kumukeza arungikiwe na mugenzi we Denis Asungweso, bwo kumukeza mu kuntu agize iminsi yerekana ko ashigikiye ivyo ibirere, ashigikiye ivyo guteza imbere gukingira ibidukikije. Ubwo rero bukaba bwari ubutumwa uko. Hakaba rero kandi n'ubundi butumwa bugira kabiri, ubwo nabwo bwarwo kumushikiriza amategeko asanzwe agenga irishira hamwe rijanye n'ibirere mu kinyika ca Congo, arico bita bassin du Congo. Ayo mategeko rero yashizweho tariki 16 Munyonyo muri 2016. Ico gihe rero Uburundi bwagumye bukurikiranira hafi ibijanye n'iryo shira hamwe, ariko uwari yabuserukiye ico gihe nta bubasha bukwiye yarafise bwo kugira ngo ashire umukono kuri ayo masezerano. Uno munsi rero umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene cyubahiro Ndayishimiye akaba yashize umukono kuri ayo masezerano. Iryo shira hamwe uwo mufasoni aserukira ni shira hamwe rikomeye cyane mu bijanye n'ibidukikije, cyane cyane kano karere duherereyemwo, rigizwe n'ayandi no kwita imigwi itatu. Hari umugwi wa mbere ugizwe n'ibihugu vyo mu karere ka Afrika karimwo ubugaragwa, ibihugu vya Sahel. Uwo mugwi ukaba utwagwa n'igihugu ca Niger. Hariho uwundi mugwi rero ugizwe n'ibihugu novuga vy'amazinga, ukaba nawo uyobowe n'igihugu ca Seychelles. Hariho kandi rero n'umugwi nyene mutoya nyene ugizwe rero n'ibihugu nyene biri muri iki kinyika ca Congo, bassin du Congo. Mu vyo bashoboye kuyaga rero bayaze vyinshi kandi yabishimye. Uwo mupfasoni yavuze ati iyo uhejeje kuyaga n'umukuru w'igihugu ukumva ashigikiye cyane, ukumva aratahura neza ibintu bijanye n'ibidukikije, ucurema kuko ucubona yuko bwa bundi dufise amahirwe turongowe n'abakuru b'ibihugu bumva ibidukikije. Bigaca rero bituma n'abantu bumva ko bogira inguvu kugira ngo barondere uburyo bwo kubikingira, ariko ubwo buryo tukaburondera twisunze n'ayandi mategeko agenga ibihugu nk'aya mategeko yava mu co bise COP22 mu Faransa, n'aya mategeko ajanye ingingo 17 zo kugendera kugira ngo dutere imbere. Ivyo byose ukabifatirako kuko nyine bamaze kuzirikana akamaro k'ibidukikije, ariko ukaguma witeza imbere. Mu vyo gufashanya ingenderanire hagati y'igihugu ca Congo Brazzaville hamwe n'u Burundi, yashimikiye cyane ku kuntu Uburundi ari gihangange mu bintu cyane cyane vy'uburimyi, ko rero igihugu ca Congo cohigira ko cohungukira hamwe imigenderanire mu vy'uburimyi vyobandanya, kuko we nyene yabivuze ati aha mu Burundi twarahashitse batwakiriye neza. Mu byo avuga ko bamwakiriye neza yashizemo cyane cyane ibintu vy'imfungurwa kama, ibyo no kwita mu Gifaransa bio. Ati hari klima nziza, no kuvuga hari ibirere bimeze neza, hari umuyaga mwiza.